Hopi placer nos por anuncia na nos comunidad cu e Departamento di Asunto Social ta conta cu un directora nobo. Despues di un proceso largo, mi mester menciona cu despues di 19 candidato a pasa un ronda di solicitud, papierenselectie, manera cu ta wordo yama, y despues tambe interview cu diferente nan cu a clasifica pa e siguiente ronda. Finalmente mi tin e oportunidad di por conversa cu e señora tambe den un tipo di sollicitatiegesprek y por bisa cu hopi satisfecho riba e conocimento di e persona, hopi satisfecho riba su motivacion tambe pa bolbe back su isla natal. Ta trata di señora Glenda Hernandez. Señora aki tin hopi experiencia riba tereno social, trahando na gemeente Utrecht tambe den sociale sector, sociale dienst ayanan. Un persona cu conoce tambe e diferente tareanan cu ta wordo ehecuta na e momentonan aki na Sociale Zaken Aruba, sea den aspecto di bijstand, sea aspecto di subsidie, sea aspecto di apoyo social, material of inmaterial cu nos comunidad ta recibi. Y mi mester bisa cu e animo, energia cu señora ta desplega ta mustra hopi positivo pa locual ta trata e servicio social finalmente di departamento. Un di e preguntanan y un di e aspectonan cu nos a conversa hopi riba dje ta kico e rol di un directora, den caso aki di Sociale Zaken, ta encera. Naturalmente, bo mester tin bo ekipo, bo team motiva. Bo mester tin e diferente chefs di afdelingnan, cu nan cada afdelingnan motiva pa brinda e miho servicio social na nos comunidad. Banda di esey, den cuadro di esaki, bo mester zorg tambe ora cu e rechtspositie, e situacion legal di e trahadornan tambe ta regla, pa esaki no ta un motibo di demotivacion. Naturalmente, aspecto facilitario di departamento, e presion cu tin, por ehempel, na Oranjestad, con ta habri esaki un tiki mas rond di Aruba, e anuncio, por ehempel, cu nos lo ta poniendo cierto afdeling na MFA, ta juist cumpli tambe cu e motibo aki, cu bo ta baha poco presion for di Oranjestad, cu tur aspecto di parkeo, cu tur aspecto di cantidad di personanan tambe cu ta bay Sociale Zaken. Banda di esaki, mi mester menciona cu e señora mes tambe tin varios ideanan pa tin bon information management, manera ta wordo yama. Cantidad di casonan cu nos ta ricibi, cantidad di casonan cu ta wordo trata pa siman, pa luna, ki tipo di casonan ta eigenlijk conforme mas hopi. Tur e informatie management aki ta importante, pasobra cu na momento cu bo kier crea un maneho social di vision largo, termino largo, informacion aki ta crucial y esencial. Y un biaha mas, nos kier felicita señora Hernandez on board, gradici tambe pa su interes mustra pa tuma e reto toch di un departamento hopi grandi di gobierno, hopi importante, y nos ta spera, mi ta spera sinceramente cu esaki lo por duna e departamento aki un impulso, pasobra mas un ocasion a bisa esaki, nos ta aprecia e trabou cu cada servidor publico ta haci na Sociale Zaken y nos kier sigui pa esaki sigui mehora tambe cerca na enana.